Eklem ağrıları, yaşam kalitesini düşüren yaygın bir sorundur. Bu ağrılar, artrit, bursit veya basit bir yaralanma gibi birçok nedenden kaynaklanabilir. İlaç tedavilerinin yanı sıra, evde uygulayabileceğiniz doğal yöntemlerle eklem ağrılarını hafifletebilirsiniz. İşte eklem ağrılarını hafifletmenin 5 doğal yolu, zencefil ve zerdeçal, antijenklamatuar özellikleriyle bilinen iki güçlü baharattır. Her ikisi de ağrı ve iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olabilir. Zencefil çayı veya zerdeçal takviyeleri tüketmek eklem ağrılarınızı hafifletebilir. Bu baharatlar düzenli kullanımda eklem sağlığını destekler ve hareket kabiliyetinizi artırır. Bir diğer etkili doğal yöntem sıcak ve soğuk kompres uygulamaktır. Sıcak kompres kasları gevşetir ve kan akışını artırarak ağrıyı hafifletir. Soğuk kompres ise iltihaplanmayı ve şişliği azaltır. Sıcak kompresi 20 dakika, ardından soğuk kompresi 10 dakika uygulayarak eklem ağrılarınızı hafifletebilirsiniz. Omega-3 yağ asitleri, eklem sağlığı için oldukça faydalıdır. Balık yağı takviyeleri veya omega-3 açısından zengin besinler tüketmek, eklem iltihabını azaltmaya yardımcı olabilir. Somon, sardalya, çiğeya tohumu ve ceviz gibi besinler, Omega-3 yağ asitleri bakımından zengindir ve eklem ağrılarını hafifletir. Egzersiz yapmak da eklem ağrılarını hafifletmek için önemlidir. Düşük etkili egzersizler eklem hareketliliğini artırır ve kasları güçlendirir. Yüzme, yürüyüş, yoga gibi egzersizler eklem ağrılarını hafifletmek için idealdir. Düzenli egzersiz yapmak eklem sağlığını korur ve ağrıyı azaltır. Son olarak Epsom tuzu banyosu, eklem ağrılarını hafifletmek için etkili bir yöntemdir. Epsom tuzu magnezyum sülfat içerir ve bu mineral kasları gevşetir ve iltihaplanmayı azaltır. Ilık bir banyo suyuna bir fincan Epsom tuzu ekleyerek 15-20 dakika boyunca bu suda bekleyin. Bu yöntem eklem ağrılarınızı hafifletecek ve rahatlamanızı sağlayacaktır. Unutmayın, bu doğal yöntemler eklem ağrılarını hafifletebilir. Ancak eklem ağrılarınız şiddetliyse veya uzun süre devam ediyorsa bir doktora danışmanız önemlidir.